Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурса Чӑваш Ен 2018-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Ҫак таранччен унта республикӑран янӑ 11 заявкӑна ырланӑ. Пӗлтӗр ку конкурсра 5 ӗҫ ҫӗнтернӗччӗ. Ҫавна май Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ хулисенче 2023-24 ҫулсенче проектсене пурнӑҫламалла. Кӑҫал ку тупӑшӑва Канашпа Сӗнтӗрвӑрри хулисем хутшӑнмалла. Кирлӗ хутсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑратмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫурла уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем туризмпа ҫыхӑннӑ. Вӗсем Аслӑ Атӑлҫи ҫулӗ туристсен маршрутне аталантарма май памалла. Канашра чукун ҫул вокзалӗ патӗнчен пуҫласа автовокзал таран хӑтлӑлатасшӑн. Сӗнтӗрвӑрри вара патша тӑвӗпе конкурса хутшӑнать. Государева гора тӑрринче эпир тӑвасшӑн унта канмалли вырӑнсем, кафе тӑвасшӑн. Хамӑр Предпринимательсене унталла туртӑнса уҫтарасшӑн суту-илӳ тума. Унта халь паян ӗҫлет пирӗн шашлычный двор, халӑх унта туртӑнать. Выездной регистрацисем, туйсем тӑваҫ ҫӳлте. Ҫавӑнпа та куна эпир проекта реализовать тусан, вӑл пирӗн пулать самый халӑх туртакан вырӑн. Уҫӑлса ҫӳремелли, ҫемье ҫавӑракансем валли лабиринт тата ытти те. Проектра нумай япалана шута илнӗ. Ӑна пурнӑҫласан туристсен йышӗ палӑрмаллах ӳсессине калаҫҫӗ яваплисем. Ку проекта эпир тусан, чӑнах та, туристсем вӗсем унта туртӑнаҫҫех. Пирӗн туристсем килеҫ питӗ нумай шыв тарах. Кӑҫал эпир лартатпӑр причальный дебаркадере лартатпӑр. Ку эрнере чипер лартсан уже туристсем ку эрнерех килсе вӗсем ку проектпа уже паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тентовская, Николай Скворцов.